Tus no yog tus phooj ywg Xais Yaj tus, muab tso nrau nrog tus phooj ywg Pos Muas tus na. Ob tug no nrau nyob rau hnub vas thib 14 lub 2 hlis ntuj yog hnub Valentine na. Nrau seb yuav nrau cas, ob tug no tuav nqi zaub hnyav tsawv lawm ntag na. Nrau li nej pom no ntag. Tsis dog dig li na. Me nyuam nyuj xwb na na, tab sis mas nrau tsis dog dig li na. Tsis dog dig. Saib seb. Seb yuav nrau li cas na. Tsis dog dig thiab na, tus phooj ywg Pos Muas tus. Tus phooj ywg Pos Muas tus yog tus tsis qhwv qub sab tom no, ho tus qhwv qub no yog tus phooj ywg Xais Yaj tus na. Sib dig heev tiag tiag na ob tug no. Yawg me zog yawg nyom mas yawg kwv tawg nqa los. Tsis dog dig li na. Ua nws ncho pa lug li nej pom no xwb na. Me nyuam nyuj ces yog nrau li no ces yeej yog heev kawg nkaus na cov phooj ywg na. Tsis dog dig li thiab na. Ncho pa tas tas li na, tsis dog dig li thiab na. Yog leej twg yog nyob leej twg yog mus na. Tsis muaj qhov xoob siab li thiab na, tus phooj ywg Pos Muas tus los ua heev kawg nkaus li. Ho tus phooj ywg Xais Yaj tus los ua heev kawg nkaus thiab. Tus phooj ywg Pos Muas tus yeej nrau li no na, nws nrau yuav ntaus kub xwb na. Tab sis tus phooj ywg Xais Yaj tus los tsis pub ntaus li thiab na. Tsis dog dig li thiab na. Nyob los yuav mus, tseem nyob tus yees thiab xwb na na. Tsis tau muaj qhov xoob siab li thiab na. Tus phooj ywg Xais tus no mas nrau yog nyom kawg nkaus heev kawg nkaus thiab. Seb ib pliag tus tsis qhwv kub nws puas xoob siab xwb xwb na na. Tswj npoj. Tsis dog dig li na. Kawg nkaus puag nram ntug tshav nram no. Seb puas rov qab los. Lom zem xwb xwb cov phooj cov ywg. Lom zem xwb xwb li na. Nrau zoo zoo. Kawg nkaus puag nram no lawm. Rov qab tsheb kiag nram no los na cov phooj cov ywg na. Rau ntais li nej pom no xwb. Tuaj tom pob tw lawm. Saib saib yuav nrau li cas txuas ntxiv na cov phooj cov ywg na. Tsis dog dig li thiab na. Ua ntej yuav tawm los yeej yog zog tas ntawm chaw na cov phooj cov ywg na. Tus nyob sab laug sab tom no ib nyuag siab zog, tus nyob sab xis uas tus qhwv kub ntawd ib nyuag qis zog na. Hais txog cev nqaij mas ub ntshe tus hnyav dua tus tsis ntau na, tab sis mas tus laib piaj, tus tsis laib piaj thiab. Tab sis tus ib nyuag siab zog ntawd ho tuaj ib nyuag deb zog na, tuaj sab nram Paj Nyoos tuaj. Tus qhwv kub ntawm no no ces ho nyob ntawm zos ntawm no, ib tug tuaj sab nraud tuaj. Ob tug no seb leej twg yuav tau kham na. Hnub no muaj kev sib twv kham thiab na, tuav me ntsis nqi zaub thiab na. Tau kiag 3 nas this 4 nas this no ntag cov phooj cov ywg. 4 nas this no lawm thiab na. Nrov npib npag li nej hnov no xwb na. Ob tug me nyuam nyuj no nrau lawm mas nrau heev tiag tiag, tsis dog dig li thiab na. Tsis dog dig li na. Tsis dog dig li thiab na. Hnyav tas tas li na, tus me nyuam nyuj no nrau mas tsim nyog kawg nkaus li. Nrau lawm muaj qhov zoo saib thiab lom zem xwb na, ob tug no nrau no. Zog tsis tas ntawm chaw tsis tawm na. Tsis dog dig no nws qhwv kub ua tuaj mus lawm na. Tus phooj ywg Xais Yaj tus ua tuaj lawm. Me tub na, ua tuaj mus lawm thiab na. Tsis dog dig thiab, rov qab kev lub lej qhaab tawm plaws lawm. Tus phooj ywg Pos Muas tus no nrau tsis dog dig li thiab na. Yog ib tug me nyuam nyuj nrau heev kawg nkaus twb tuaj yeej nyob rau lub tshav no muaj ib nplua hnyav kawg thiab nrau lub sij hawm ntev kawg nkaus li na. Zaum no seb leej twg yuav tau leej twg yuav ya na. Hnub no yog hnub Valentine lawm, hnub kev sib hlub lawm, nrau yuav tau sib hlub thiab me nyuam nyuj na. Muaj qhov los lom zem xwb na, ob tug no nrau lawm. Saib seb yuav nrau li cas, ob tug no me nyuam nyuj tsis paub kub tab ntaus kub na cov phooj cov ywg na. Ces ib pliag seb puas muaj lub yuam kev raug xwb na. Ho hais txog nrau ces yeej ob leeg lej zog ib yam, lej mav ib yam xwb na. Lej qheeb thiab laub zog xwb. So qhov saib seb yuav ua li cas txuas ntxiv, lom zem kawg nkaus li ntag na. Ua ntej yuav tawm yeej yog zog tas ntawm chaw na cov phooj cov ywg na. Tus me nyuam nyuj no nrau, ob tug no mas ib tug ho tuaj ib nyuag ncua kev sab nram Peej Nyoos tuaj. Tus nyob rau sab tod ces tuaj sab nram Peej Nyoos tuaj sab tom no nyob rau ntawm lub zos Xaiv Caj Lwm ntawm no, nyob hauv Khej Nyam no. Seb yuav ua li cas, tus hauv no mas lej qheeb hnyav heev tsam ib pliag zog tas ua ntej lawm xwb. Cas xov xoob lawm, cas xov xoob lawm. Tus tuaj sab nram Peej Nyoos tuaj thau thau lawm, 5 rau 0 lawm ntag. Txhob qw heev na, txhob qw heev na. Nrau sib hlub nrau sib koom kev lom zem xwb na. Txhob qw nrov nrov na, nrau kev phooj kev ywg xwb, 5 rau 0 li thiab na. Txhob maj maj. Cov phooj cov ywg na, ob tug no nrau los lom zem xwb na na, yeej tsis tau muaj qhov xoob siab li thiab. Tus sab tod mas nws thau thau mas zoo nkaus thau ua kub xwb na, thau ntaus xwb na. Saib seb dhau plaws qhov no seb puas fi xov li cas na. Seb puas yuav fi xov lub twg rau peb sawv daws paub thiab. Cov no nyuj txoj siab lawm, nyuj txoj siab lawm. 5 rau 0. Ua yog, tus nram Peej Nyoos ho tau muaj qhov xoob siab tawm lawm ne cov phooj cov ywg na yog. Tsis ua li cas ne, zoo siab zoo ntsws ne cov phooj cov ywg na. Ho tus phooj ywg Xais Vaj tus ho tau muaj yeej lawm na, tsis ua li cas ne, tshuav lwm niaj lwm zaus peb mam rov qab saib dua cov phooj cov ywg. Kev nrau nyuj ces yeej yog muaj yeej muaj swb na. Ua tsaug ntau ntau rau ob tug tswv nyuj uas tseem kam coj los nrau rau peb sawv daws tau saib nyob rau zaum no thiab. Thov kom neb mus tu neb ob tug nyuj kom tsuas muaj qhov ntsib kev noj qab nyob zoo rau tom ntej xwb na. Ua tsaug ntau ntau.